إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. درسوا سمرتك ودانتي من بها فرون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى إيمانهم كلام إيمانهم نقا أرغلمين keduko qabuluko kashawara kuranjehe mayin asasi kantatta hurire darusuga bayan megediyai egotun nire mi bayan vani dembaki hori bay kantatta Allahan iman bumuga kashawara kuranjehe kantatta ugetere mikankan alwalmen kashawara ko qabuluko gen Allahan iman bikamuga belewe ei hamekani dilum bunewe lahzen nun eiki dulung hamaikan timanna Allahan iman bame bunyasad iman bikamuga nubelewe ikiti Qur'anuga Allah subhanahu wa ta'ala ikan bayan horoga ferawe wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhiri wa ma hum bimu'minin. Allah wa ikurabani mi istahungetreme dulung hamaikan munela bayako timanna men mitibi Allahan iman begenne adi akhiri duha besi iman begenne ekama ko emi hunna ki iman begen ti bayan nune Allah wa ikurabani enkamun dulung hamaikan bunelewe labzen non ei waragina kantattake hitun ebda shakku kamakanu la teduko kashawar kurman mikiyani Allahan iman mai egotun Allahan iman banjihe kandattawge terega Allahge uluhiyatan imanu Allahge uluhiyatan imanu ege manai ki ekalange ilahu antakama imanu ilahu antakan kiyani ilahu antakan mikiyani aluwetikan uriha alukamen Allah subhanahu wa ta'ala khalis kurum uriha alukamen Allah khalis kurum ein evves alukamekka evves farate bæveri kurum evves farate udaves min waraka ekalangiya epuga bæveri no kurum ei uluhiyatan iman mamaki uluhiyat ngai gamen ilah ga mane ke ma'bud ga mane ki alukam hak bukama ekuga ada kunage farai hak buegen alukam dewe farai ei ma'bud de ma engkam Allah ke ilahu antakamang imamu Allah ke ilahu antakamang imamu maki Allah menui alukam deun hak buegen wa ehen eddes ida kunwa kama arudana imamu makun imamu adi ekalange fiyawa alukan kurave huriha faraittake batilu egen wa kama imamu ei uluhiyatan iman maki den alukame mikiyeni wara gina kandatta ekandattan huriha kamen faraka bayan ebbes no kurave ebbes mige sikundekan farakan was annana enkamu ilmerin alukamge taarafu kuruko bayan kurabba fewani egetriya wanna komme kamen ei alukame ilmeri midalwani alukamaki ei Allah subhanahu wa ta'ala lobi odigannawa ekalanga rogi odigannawa komme amalaka komme bahaka komme i'tiqadeke ilmeri midalwa fani alukamaki ei Allah subhanahu wa ta'ala lobi odigannawa rogi odigannawa komme bahaka amalaka i'tiqadeke dulum bunewe komme hew bahe miyaka deve hew nasihate ei alukan ei Qur'an ki evun dulun kurave alukame zikru kurun dua kurun Allah kurave dulun kurave alukanda amalun kurave alukan tattabbe sama eha megina namaz kurun roza hifun hajjun jihad kurun amalun kurave alukan tatta i'tiqadu kurave alukan tatta Allah wakil kurun Allah birwetimun Allah rahmatan ummiru kurun
Allahge azaba birwetimu miri hattabes ki etiqadon kuraven alukantatta engom mi huriha alukamegge huriha bawate hameikani Allah khalis kurun khalis botuga ebbes ehem faratekke bæverimu makanula Allah ada kurun ei uluhiyatan iman maki Allah gabulni kurabani ekanange khalis kotuga kurave alukame enun ebbes kame kanange gabulen no kurabba kitamme bævare kurikamu gaviyas miha kitamme bævaru alukame kurikamu gaviyas e alukamuge ehem faratekke kuda bes minware bævere koffi kamu gawanam esedan Allah raddu kurabawan wen Allah ki di gawanuge etan ayatible ekan bayan kurava fa bawe ala lillahi dinul khalis dannashe Allah gabul kurabani khalis gotuga ekanange kurave alubane wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din nistakunnan amur kurai fawani khalis gotuga Allah malakon forma ikhlas terikama ehge ebbes paratekke bæveri makanula Allah alakon adan faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada Allah baddalu mange debiha ngidu kuramiha enen oti khalis gotuga huriha alkamen Allah aggo ebbes parate bæveri ebbes paratekke bævere kurmanneti ikhlas terikama khalis gotuga he amal kurme enen oti Allah baddari man edinya swarga bannam beenumiyya enkam alukan Allah khalis kurme kiyani uluhiyata iman den alukan Allah khalis mi kuraveni alukam ge tin asle vejje kam gawana tin asle alukam ge aslu takin ilmiri bayan kuragga fave e tin asle e tin aslu komme alukamegge bes wanje hene ein emme kamen maduyas Allahun alukan khalisan kurave kaba to tin aslaki emmi fortamen al mahabba lobihu komme alukamal bes alukan kurandi hene Allah deke lobihu gayawe hure ekan kurahitun hure itam mehun kuraya maikani bolunga kam fil wala mattaka kurahitem neti itam mehun namaz kurani hashingadu hunnani niskituga hin onnani etam mitan itam me kurahita kunno ema komme alukamebdes kuran jiheni Allah deke lobiyegen waharuga te alukama gayaregen kure ehennuni Allah gabulen kuraba e alukan khalisen nuane devana kamakam onnani ar-raja ummid komme kames kuran jiheni ekamuge faida ummid kogge komme alukamebdes namaz kurese kamuge ajura sawara Allah me haduratun edigen gure namaz kuran je mihun kurati yenno prota adai fahuriti kiyenno ekamuge sawaba ajuran edigen hure ena e alukan kuran je alukamuge sawaban edebeni alukamuge maqsada ege hagigata uriha kamen egigen hure eg alukan kurima ehennuni ka alukamuge sawaba kan ne debe algon men gina faharan algon men alukan tatan ni kureveni alukamuge hagigaten ege maqsade ege faida ekicches ne gewa ema neginyan umme ege sawaba ka dharma kan ne deben ummi gen kurevela ema gabul kurabba faane kame radd kurabba faane kame ekala ibmesi direbbesi takunonna nera alukantata kuran jeheni Allah ge hadoratun eti gagulu kurabwane kanuge ummiduga e shahogore kama epuga furage alukantata kuran jehe ekane ibnes shaulen neti tibanna mi kura alukun onekka Allah gabulu kurabba faane ba ne taradda kurabba faane ba ekale ibnes khiyanen neti kura alukan ekin bes faida ennen hagigatuga asaw vekalun evekalun alukanta tay kurabani hada kodake vekalun ballawa kanike abbo gabulu kurabba epare kanikan kiwanna nikol kuda kuda alukanta Allah gabulu kurabba e gabulu kurabba fi ekes deen men kitame ba horek kuriyas ekam Allah gabulu kurabba fi kam gawanama madu amalu kola kungas faida quran madu amalu kola kungas faida quran Allah gabulu kurabba fi kam gawana enkam we ummidu innanje timmana kamaki
Allahge azaba biruwetikam hituge innanjige timanna mi alokantang ada nukoffikam gawana nota timanna mi weni faafekam aragam fikam gawanama Allahge kofaya azabu erogurkam e biru hituge tasaddaro hoggen hure alokan kuranche enkam mu'minu miha abadues mi dekamuge demetuge hurgen huriha kame kurang angawadu meati ud'u rabbakum khaufan wa tama'a khaufan wa tama'a Qur'an gan hirimi ayat nugo tanga ayat tanga asa tiabame Allah alokan kurare dua kurashe kenange azaba birun hure adi penange rahmatan ummid kurahal egotang arwan ngurina kame kuranche alokame vejja arwan kuranche egota ekam miting aslu alokame gavejjiya yoti alokan Allah khalis vefa alokan yoti erun Allah khalis vefa enkam khalis gatuga kurave alokan Allah subhanahu wa ta'ala qabul kurabawa Qudusiya hadisek Allah wa'i kurabahu ani man amila amalan asyraka ma'iya ghairi taraktuhu wa syirkahu Heo amale ko heo amalu gatimang Allah ehem farate bawri koffiya ena wes enage amalu wes timang Allah raddu kurabahu fi qabulen kurabawana du kollabahu fi ni hadis ge maana ga ingari midawana ige murada ki dekkun terikan hitabwanu me heo amale kuraru dekkun terikan hitabwanu Isam nge diye yero kam gaben itamme bodu kamek puri kam gavies namad qura kariga ena dannami hakuini ma ena enage taqwa verkama enage madama tirikama enage khosuwa itterikan hama kollina maru dekkun tirikam made waro fasehen manna kamengei ehin megen ekaman eboy syariatu ga nammikus dirdaf shirku khafi porui wang hanawegen ba shirku managi ginami hunnan was enge rekares nula echke was egi hura hitabba degenda echke shirku khafiya kiye mihanu was egi hure enage hitabba de ena ipuri alokanta batil kolla jarasi men ei shirku khafiya kiye norkatavich Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bayan kurabba me ei tie bame machatti man karifan emumme birufulu ganna kantake e shirku khafi tie bange ittahuge tere orna degin gada e waran rakka tere jarasme he amalu tahama kala us kolla hame sodaga te punyas ni tunge chedinas ekamuga wahaka himmi ho kari gan bunel no bunel ahimman esa uge diye yege ber ajuran kicheb gasle emma ei gina faharam mi kurave shiruka ki mi alwana menge tere muslimun na kurave shiruka ki gina faharan kantan ei hewa amalan kurar bahita e shirku khafi wada gentiyo dekkun terekam wada gentiyo henkam uluhiyya imam maki kuriha alokamen Allah subhanahu wa ta'ala khalis kurum Allah fiya alokam be muhabbu wagem wa ehing ebbes faraten wa kamang hardana imam wakum imam hum Allah wa'i kurabba fani wa ilahukum ilahum wahid aditya bami unge ilah ki hama emme ilahe ke alokam be hakbu gamba farata ki hama emme farate ke den huri farait haki ei aloknan hakbu a farait ke nure ei batilu farait ke ei alokon hakbu gamba farata ki hama ikane ikkawanta Allah subhanahu wa ta'ala la ilaha illa hu ikananga fiya alokam be hakbu gamba nge besila kunwe arrahmanur rahim ikananga ei rahmanu anta rahim anta ruskalange demioti uluhiyatan imamunga ikananga fiya alokam bebe huriha farait takangai batil wegamba farain takkamuga imam mi dekanta jama nuwe uluhiyatan iman nuwe amai kan titiman imam mani Allah nuwa titiman alokan kurani Allah shehem bonunakum adi uluhiyataka imam furiha men nuwe adi ege ebba eban ei Allah fiya alokan bere ehin hurina farait taka inkar kono e farait takei batil welen ba farait takkamuga gabulu korun kashawara porun alokon yar misalaga alwan men bismillah ay hama ekani ehim farait taka sajda kurme nu Allah subhanahu wa ta'ala ada kuran jihe evves nimbaring ge hagge enum farait takan ada korun ei ehim farait takan alban kurme alwan men nang hiwane hama ekane sajda kurun kanye ei buda sajda kurun buda
budu kari bos kantatta kan edi dennehun ehama ekani ehen farata kan alupan kurma egotan gina mingon nang hiwani es iti Qur'anuge ayate bawale wuni yahudinna nasoranna behego e ayatu Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurabani ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah Allah subhanahu wa ta'ala mi ay bawade mu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashabe kanunge terega mi ay kiyawa widahun kiyawa vidalo sahabi be kale Adi ibn Hatim radiyallahu anhu ekare fan majliuga inna wafa eru kale fan ki muslima sahabi be kane kurin nasora ekare fa inna wafa Allah ge nabiyya dannawani e Allah ge nabiyya aharben ke merinna aharben ge illu merinna aharben ge rahib aharben rabbun tahkan nahadamu emito aharben alu kamen nukuramo Allah ge ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah emihun ge aluwerin taka emihun ge illuwerin taka mihun Allah fiaba rabbun tahilgam ge heduwe Adi ibn Hatim defami dannawani aharbenna hadamor kun tahkam bebe emihun ka hanu alu kamen nukuramo ehit Allah ge nabiyya sallallahu alaihi wasallam ekari fanat dannawani Allahu halalu kurabbikam emihun haram kurima tiyababihun ei haram kamekkam ganude kemuhe nota Allah subhanahu wa ta'ala haram kurabbikam emihun halalu kurima tiyababihun ei halalu kamekkam ganude kemuhe ge ehit Adi ibn Hatim vidalwa nuna keten gotan harbe deke hoya adis kon eye munu alupan kurmaki eye emihun alupan kurmaki emma Allah subhanahu wa ta'ala de tihe bes hagge nota ekanaga kurandi he bes ihtirame ehin farata ka koffi kam gawanama ei ehin farate Allah fiaba rabbek kamuga hedungei ehin farata ka kama alupan kurungei Allah subhanahu wa ta'ala it Qur'anuge hukumtaka khilafa ganunutaka gawaitaka hukunta edun adi ekamat tayidu kurun adi ehin faraitaka Qur'ana khilafa Allah ge ganutaka khilafa efada hukumtaka gawaitaka ganuntan hedene kamak gabul kurun ei Allah nun faraitaka hama alupan kurun ei hama Allah nun faraitaka alupan kurun emma mi wara fula kun oi kamen mi kuda kamen nu mi wara gina ko gotun Allah subhanahu wa ta'ala nun faraitta ilahun de botu be balaga ne be gabulu kurebe emen Allah subhanahu wa ta'ala ki de Qur'an ga wahi kurabani faman yakfuru bit taghuti wa yu'min billahi faqad istansaka bil urwatil wusqa la infisama laha Allah wahi kurabani taghuta kafirwe adi Allahan iman vejjemiha dannare faqad istamsaka bil urwatil wusqa ena warugada wegemwa ulakekka ena hifatta fiye ei kenu ben nuwa halaku men nuwa warugada bolek ganuwa tawarugada ulakette ena hifatta fi ei koche ila ilaha illallah de kalima fuloga ena hifatta fi dekame miyandani Toguta kafiruma Allahan imaguma midekanta jamalima ena la ilaha illallah ge daira ge terem ena evade munia dikirya midekanta kogge Toguta kafirumu Allahan imam biyakas la ilaha illallah ge daira ge terem no devedene ekanima ge ena furihama gotuge ifetti kamuga nuwa Toguta furtama kafir manche Allah fiyaga alukan bebe uliha farain takan inkar kuramen jere furtan Togut mitanga me togut milafsu mi warat fulamane ege lewim wa khadima imirin bayan kurabani Allahan alukan kurave fada gotakan alukan kurave komme farade e alukamang e farai ruhigem vejje nama ruhigem wa nama e faratake e togutake Allah subhanahu wa ta'ala tabawan jehe fada gotaka ehim farataka tabawe hindu e farai e tabama ruhigen murajjaka mugawana evis togute Allah kiyamanterikan ada kuren jehe fada gotaka kiyamanteri wewe hindu ehim farataka kiyamanteri wewe hindu e kiyamanteri umang e farai ruhigen murajjaka mugawana evis togute ruhun misalaga akkaga mushrikun emihun malaikatun nabi sallallahu alaihi wasallam ekamaku malaikata be kanun ekamaru hi wada gaitta
emma ibekanu toqutun kan nuar Isa alayhissalam non nasorain alukan ku Isa ge fanu ekama abu hiwada getta hiwada ennu gannawara emma Isa ge fana ito muten nun eiki maaneki mifada Allah subhanahu wa ta'ala ada kuran jehe fada haggen ehim farada kan ada kurave hilu efarain ekamar ruhigen urajja imane to paraggina niyen fada goy gutan ihtiram kurave ena ihtiram ge basta taarif ge basta ay meu Allah subhanahu wa ta'ala ya ada kuran jehe fada taarif ge bastan eba makhlukun nang eba ada kur eba efada bastan ada kur ehena eba inde heri dilifa ruhigen eba indena ruhigen eba inde efada taarif ta Allah subhanahu wa ta'ala yang hak wagen ba fada taarif ta insana kat kurave yeruga ena eba inde ruhifa eka inkar mislu kur etifada ibarat tan mupiya fege ros bune bal Allah ge nabiya ay emme maay makhluk efada maan makhlugan Allah fonu bitan ibima Allah ge hadratuga emme aris makhlu emme muqarrab insana ay Allah ge hadrat Allah emme lobi wodigen nem makhlugu ay Allah ge nubuwati nabiya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashabe kalon intiha daraja ekale fante ke lobi wadaga abidarin na mudal aburiha echka gura boda kale fante ke lobi wadaga lobi wadaga to natija kangen de ebe kanu Allah subhanahu wa ta'ala kiti Qur'an gabin ebekana angarafa hujura suratuga tiabani ibbek wan ibbeka goa ulay fada gotakan ekaneg fa mukhatab ko goa na hadasha ehkam ebekana angarafa Muhammad ge lahsum kale fa na mukhatabun Qur'an ya Muhammad ehnu goa e Muhammad ehnu goa ya Rasulullah ya Allah ge rasulare ehn kiyash egutan Allah angarafa otuma eku ebe kanun ekane fada tafatu laqabu fuluta arwan feshigo ehna masi laqabu fuluta kam masi kale fadu ki wada enugel ebe kan gal ya sayyidi ya buna sayyidi mi fada ibara itta asabe kanu kale fana nisbe kuramundiya ekane fana ekamabbe sinkar ko hagigata pala fi kam gawanama ei hudda mimbaren ekama kuwes ekale ku fana ekama inkar ko hadis pul Quran bi tifada ibaga ittakun gastiman kale fana tiabani mukhatabun qurashe tiabani untiman kale fana punashe Allah ge ala adi Allah ge rasulullah sababaki efada gotakat tiabami hun laqabu taddim fashafikam gawanama erun nasorai isa ge fana meduga haddu fana da dia fada gotaka haddu fana da inga dane tialami en ben kale fana ni kam bana kurava la tutruni kama atratin nasara buna maryam Isa ge fana amel kale ge fana taarif kurmuga nasorain haddu fahanada dia fadain timan kale ge fana taarif kurmuga tiabami hun haddu fahanada nu dashe tiabami timan kale ge fana anu ko kiya ule gotan fada hadade bunare Allah ge ala Allah ge rasula ebur machaddan hadana kamen lete mi Allah ge nabiyya ekama kumiyatu ala gonmen bay mi hun nang ala gonmen kuranti he taarif take ram tohe kuran jehe or bure boda taarif kuriyanu ena nuhu he ena ennuru he enaka kamennu kodde mihiri hattare sama Allahum faraittahan alokan kurme mihiri visnan je pada kahdatta mearna hewani ame kane hem farataka sajida ko he kanje I hem farataka alokan kurma kinu wara fulada irai go kame mehiri kamun dikan kan dene kan nan jehe to uta kafiru nuwe ngalgon mennaka imanen nuwe toguta kafiru nuwe imanen nuwe vel ei kanimage mane tawhid ko kanimage mane ki ei la ilaha illa allah ni de kanimage ekkanima gona la ilaha an ekkanima gona illa allah kidde kan de kanima ai e de kanima jama wegen nuni tawhid kan nuwe allah ekkawanta kurikama kan nuwana ekkawanta mikere ekkawanta kurikama kan nuwana ei tawhidul uluhiyya allah ekkawanta kurikama kami wani ede kanima jamawe den dekante jamawe den e isbata nafi furtama bes binan isba nafi la ilaha nafi kuran jeni furtama bes isbata fur kuriyan gani nafi as mi ayatu bes furtama bes gin nafi faman yakfuru bit taghuti furtama bes taghut kafiru wa yu'min billahi den allah iman be jamiha ena e kalimage fekti la ilaha illa allah kalimage fekti hagigi managa e kalima ki ena ki kamuga ebane فرطهم يأتي نفي طاغوت كافر دين الله ميما لا إله
alukonte gun haggogan besila kunwa tono furtum mi itorar wani yafahwa hama ikani alukonte gun haggogan ba farai kam Allah taala kam ni qabul qur'an illa Allah emma ei uluhiyya ki uluhiyya imam mo Allah imam mo gaterege himene kam demeti Allah ga rububiyyatan ima rububiyyat ay rabbuwanta kam ima Allah ga rabbuwanta kam mi yani kainatu ga Allah ku rabba huriha kam ga Allah ekkawanta ko kainatu ga rabbuwanta kam milku wariwanta kam ei milku wariwanta kam mi kan rububiyyat ni kainatu ga veri farata ki Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala mi kainatu wa kurabba waragina kantattange bahuri ekantatta hoga alwalmen gabul kuran jehe kant kamenge bahuri ei hama ekani Allah subhanahu wa ta'ala kurabba kantantakkan ehem faratakan ein evves kamen nokurave egotan imam majje ehem faratakan makhluqakan nukurave kan ein evves kame ei misala kam merubun dirubun lasfelubun shifade kan rizqu debun kainat tadbir kurabbu redwata qur'an kurabbu irahad hada tarita dawrwago illebbu ware vessevu gasfeduvu mirini kainatu game kan Allah subhanahu wa ta'ala kurabba kantatta min ebbes kamek kama khulwa behunga nei nuwas behevene nuwas kuravene ekan gabol kuranje ehen namay salgon men muslimunge terega emme ginai mita tawhiduga masal jehi katibemi tauhidur rububiyyah imam muga masal jehi katibemi muslim ge terege emme ginai kom mige hayram majje masale ki mi makkah ge mushrikun besi qurar mi tawhidem makkah ge mushrikun bes emi hun navsege rabbuwanta kamuke amayekani veri paratake Allah subhanahu wa ta'ala ekama hitama ki me do muslimunne ke angude ginami hu mi rabbuwanta kamuga masal jehi bego rabbuwanta kamang imam wanga masal jehi famiyati itu qur'anu ga makkah ge mushrikun tauhidur rububiyyah iqrar bi kan itang ayatik Allah babah qurba ala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard kalen fanana sawal qurba fi urtakabin heddevi kaagoto udumbare veswani kaagoto emihun heddevi kaagoto nihuri hakam kan kan mehna sawal qurba ballaware fasayaquluna Allah emihun puranete ekan qurbani Allah ehem paratakan nukurevena kan tattakan emihun nabsele ekamon kan ballawa adugonna anugonninge terege batibbe Allah no farataka rizqu lekan tatta skura idana kama qabul kurave ni muslimu Allah no farataka shifa debena kama qabul kura mi honda bawle arugon Allah no faraittakum barakain libena kama qabul kura mi bawle arugon minge terega mega tafsil diyama gabu mi engeni mi tedekkan rizqu lekan tatta dativima eba demit be brahmanin ka sihuru hadami pandita verun ka os eba guneti wanna men rizqu tan kola dati vele aginne lorani tana askollan konnes kan kolla desh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis ko fani Allah ge rizqu la yajrur hirsu harisin dahiveti mi hegge dahiveti kama ka damayen nugane vede wala yarduhu karahiyatu karihin adi nuruhe mi hegge nuruhuma kar raddebes nume kurevene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bale enen Allah ge rizqu de mene nama enen nungen metana waskam ga hunnan je haqiqat ba ekam besalon bisnani mege ba ekam ko henne besnum bante tangoti den ene kinen Allah ge rizqu de me ebak ekam gabulu kurave balon Allah no farata kallas bekan kolle devidana kama ekam Allah wani rizqu liwa ani akalli bena rizqa huriya challi wa Allah ani den rizqa masate kuranga hodam masakke kura halal wasire tabena hoge masakke kurash hama ifadai bay balita hoga shifa hod mattakawe se to mi hunga ta gosse bahada ni attar rububiyya ge shirkun kurawele rububiyya ge shirkun kurawele hama ifadai bay nge chihi ga barakain kunna kamang itiqad kurawe bay mi hoga tantanong hilagene ajjatami hulu farwada kariya kos eta farmadagi hila kongolo farwagi ne bagene genestanta farwahe bahatta barakai hona shirku kam garbud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bayan kurabba afmani ifada kan kama ki barakatan kur kan kamen nung ei barakai lamba faratiki Allah subhanahu wa ta'ala unaino hangurama gadwa hoga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makkage ahlu weringo wagan wada gati
Hunain hagurama er Makka gara yitunnaki alang Islam gegen tibi mihun Islam dir koma hardana ennunge erakwe mihunne emihunna fenuni mushrikunge bayak we mihun barakatataka gahegga khaditan eluwaki udenna barakatataka egahanga mihun mikene zatu anwat barakatataka khadi eluwa gas enamun nandika wiake Makka gara yi tunge mihun alang Islam gegen tibi mihun kamugawati emihunna kamma bodu Islam din ka malumaten ha bodu netima emihun madloga nabiyat navani e alloga nabiya emihun barakatataka e khandi egas gahuge eluwa ule faden aharmen wes barakatataka khandi eluma gahe hama jassaweder bashe Indu Rasulullah SAW kofa iskrova hayram ge badagen Allah akbar vidaluwe hadis kurabbi tiyabami hun timan kare ifana tiya dennevi Banu Israel mihun Musa ge fanat bunifada bahike emihun ge wahaka Qur'anu ge Allah bayan kurabba Firaun ge iddarhun mihun Musa alayhi salam salamen kurabba ekene ge fan emihun ge wagen redusi urus kurabba wadagan naun genne magmatiga emihun nami fennani buduta algon kurang undiya bay Penifan emihun Musa ge fanat dennevi ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha emihun nanga ilahun tapen wa fadain harmen nabis ilahan hama jassawede bash alukon kolla hen Musa ge fan vidalawani innakum qawmun tajhalun teba menaki hada harun ja'il bay hada ja'il ma bodu bay teba ifada baheke tiyabani upastimon engam barakata ki Allah dempai Allah la vai chenge ichakuni barakate em ibutange ichi for wagan barakata taka ichi for ei ikpotakan wes kurunge kashiyam wakanda taken no shiru getere garubu biya ga shiru ko ekurani engam ekamang ishara kurba Allah wa kurba mani wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum mushrikun mistam katan ginamihum Allah kang imanen nuwete Allah syarihu kurahaluga menui Allah syarihu kurahaluga menui nistam katan Allah kang ginamihum imanen nuwete ginamihum iman begin etibi Allah syarihu kurahaluga dem ballaba egota syarihu kurahaluga iman bima enage iman kam enan libene faida nenge bes faida bekaru iman kamenga ye ekamang ishare kurba Allah kitu Qur'an ga wahi kurbani walladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun iman be emihunge iman kan sirukra masuni nukurimiyu ennukurimiyu emihunne ei duniyage hidayatu ga matiga tibe mihunnaki adi akhiratu ga azahun dinnawane mihunnaki semihunne Allah hangad kitu Qur'an iman gen e iman kan siruka ennukurimiyu masuni nukurimiyu emihunne asnu mu'minunna ekamaku iman dagen tibe emihunge iman kan shiruka masul fo kan tibe emihunge iman kan Allah galule nukurabwan hema bisnan je kamen ei aamukun alburun muslimunge terega boda shiru kan tattawade famiyoti rububiyya ge tere uluhiyya fura boda rububiyya ge tere wade famiyoti engkamun tauhidur rububiyya ni rububiyyatan imamu Allah imamu ge terega amaykani emme kamakan imam dia sadi imam di kamakan nuan makkad musyrikun tauhidur rububiyyah imam de kamaku e imam makun emihunne naraka kon salamatan nui naraka yang emihunge diyei engkamun mihuri ha kamen algon men tedo ko kasawar ko gemme nui algon men naka Allah imam di kamuga nuane dembeti Allah ge ismu fulu taka sifa fulu takan imam Allah ge ismu fulu taka sifa fulu takan imam ge mane ki Qur'ana sunnatun Allah ge zat fulu sabit wegen wa komme ismu fulaka sifa fulu ekalange zat fulu sabit wegen wa kamasha adi Qur'ana sunnatuga ekalange zat fulu nafi kurabwa fa komme ismu fulu ka sifa fulu ekalange zat fulu nafi regen wa kamang hardana imam makun imam ko ei ismu fulu taka sifa fulu takan imam Qur'ana sunnatuga ekalange waragina ismu fulu taka sifa fulu sabit wa warad wenga ispe bahuri ekang maharna sabidos puranjien adi ekanage zaatun kid Qur'ana sunnatun nafi kurabba fese bahuri bawaru simataka bawaru ismuta eresal gon nafi res puranjien edekan tangan nje nafi kurma sabit kur adi emme riveti wegen wa ismu furta libodegen mani ekalange kamasha ekalange sifa furtakan embes gotakun unikamel lispe wegen nuwa kamang hardana imam makun imam ko ne sallallahu ismu furtaka sifa furtakan imam muga terega imam banjeka Allah ke du Qur'an ga wahi kurabwa fani walillahil asmaul husna emme riveti wegen wa emme furihama ismu fulutal libodegen wa farada ki Allah
එකන් ආහාරම ප්‍රථම කබූල් කරන දියේ ඒකේ මානෙයි කි එම්මෙ ෆුරිහම වෙගෙන්වා එම්මෙ රිවෙති වෙගෙන්වා ඒක තෙරගේ බාද එව්වස් උනි සිෆය එව්වස් උනි ඉස්මෙ අල්ලාහ් සුබ්හානහු තාලා කන නිස්බෙ වෙගෙන් නුවේ එකනාගයන් නිස්බෙ වෙගෙන්වා කොම්මෙ සිෆ ෆුලකි කොම්මෙ ඉස්මකි ඉස්ම ෆුලකි එයි ෆුරිහම වෙගෙන්වා රිවෙති වෙගෙන්වා ඉස්ම ෆුලන් අදිසින ෆුලන් බිස්මෙ එකන් අලගොන කබූල් කරන්ජේ දින් Allah subhanahu wa ta'ala ke zaat from nafi kurabwa fa sifataka ismu tangal wal nafiyas kurajhe misalaka titu qur'anu Allah subhanahu wa ta'ala bay sifata ebhuri nafi kurabwa fa kalanga zaat fulun misalaka Allah bay kurabani la ta'khudhuhu sinatun wala nawm kalanga zaat fulaka ninje adithaya jehume nisbe begenwe emma ninja thaya jehum mi ekadam zaat fulan nisbe begenwa kanennu mi insanunge sifatammi min kanan Allah nisbe begennu kanun Allah hustahir wanta wodigembe hamai fadan Allah subhanahu wa ta'ala ekanange darikala kulibodigemwa kama bafakala kulibodigemwa kan ewani nafi kurabwa lam yalid wa lam yulad ekanange evkas bafakala libodigennu adi ekas darikala kuwas ekanange libodigennu hamai fadan warbanikan ekanange zaat fon kanange wani nafi kurabwa ekananga wahi kurabwa fani wa ma massana min lughub hadwahum urtakabin Allah eddevi eheddewmuga ekananga zaat fuga warbalikam bihi rasule yahudi emihun Allah uni sifatan nisbay uni sifata ihanu babaini nola emihun buni bunumuga Allah subhanahu wa ta'ala haybwana duwahu arang purabi warbali fulo ewodige hadwahum urtakabin haddawan haybwana do ekalaga aran purabdi kamang emihun burane yahudi hamai fadan emihun eburani inna allaha faqirun wa nahnu aghniya emihun buni basati qur'ano genna adu sani allah qawla alladhina qalu inna allaha faqirun wa nahnu aghniya emihun burani allah wahi qur'ani hamakarun allah adwassaba odigem fiye emihun ebuni bas emihun eburani allah faqire timanna menne musadi emihun buni ki ebas emihun buni kiwege emihun burani Allah subhanahu wa ta'ala bani harba ki ban daranya edi wodigem fa Allah wahi qur'ani manzal ladhi yuqridu Allah qardan hasana timan Allah hiyowegem wa daranya kun daranya denika emihun buna daranyange deni faqir wegenno bal Allah daranyan edi wodiganna ege manami gotun ne ei etanange faqir artakunnan ehi teriwe dere erun Allah etak gunan emihaka devwane hamai fadan emihun ubrani yadullahi mamlula Allah subhanahu wa ta'ala bakhil farade kenanga ikkul waradacche bakhile warad mubbare kala kintu qur'anu Allah qur'an emihun buri baseres Allah uni sifatan nisbe kuremihun ei enkamon ehuriha uni sifatahakun Allah hustahir wa husture wodigem wa kaman algon men gabul kunje hamai fadan algon men Allah subhanahu wa ta'ala sifaful taka isnukul tasabit qurairuga rakka terimanje kantattakange bave mi imam mugatega mi kamra shanelwe ifurkama kawgameti Allah ge elves ismu furaka evves sifa furaka misal jahaden noa misal jahagen noane misalak Allah aswani ahoren aha gotashe ni fada gotaka bunegen noan Allah ge essum aharan kanwes enge Allah aswani ge ko aharan ke kayfiyat nenge kinekan Allah aswani nenge ya tanawas misal jahagen noan wattar waya ko gen noan Allah ge ipulu miweni makhulu ge ifadain fada gotaka bunegen noane hamai faden kayfiyatu bayan ko genwan Allah ge moonu fulwani miweni gota kare nifada gota Allah ge des sifa fule kayfiyatu bayan ko genwa goi bayan ko genwa ta'wil ko genwa ta'wil ko maki maana forolo hagigi maanan ehem maana ek badal kollun dalil neti Allah subhanahu wa ta'ala munam fulutahu eba hurkiti qur'an ge bayan ko rafa ekalange moonu fulwakan aj fulwakan lo fulwakan kiti qur'an ge bayan ko rafa ekalange fan pulli bodigem wakan sunnatu ge bayan mefa min ebges kame ta'wil ko genwana dalil neti ta'wil ko maki ehem maana ek kurun ek aj pulaki aj pulenone ei ekalange kuladum man takame ilo fulanone ekalange rakka teri kurabume nikota dalil neti algol men maana amra genwana erum bes tawhidun asma wa sifatum beru wegen emiyar wedi ama ifadan inkar ko genwan Allah ge ves ismu fula kasifa fula manake Allah ge ves siga fula ge ves ismu fula ligodi genwa kamal dasuna genwa erungas Allah ge ismu fula takasanga fula taka iman gumun ena beru wegenda kabam mi bayan ge dembe ge kurgo taka
Allah subhanahu wa ta'ala iman bumuga algonde iman wan jehe asasi kantatta bawaru adi far'i kan tuttange bahuri bawaru algonde Allah medu gabul kuran jehe kantatta mi asasi kantatta mi kantatta gabul rukuhen algonde mennaka Allah imanen wevene Allah iman bikam furi hamro gelen nu zagne emma mi iman kamage furtama rukum bayam bege mede kurugotaka du'a ide Allah subhanahu wa ta'ala iman bum hagbugem lagwatuga algonde men ekalangen iman uge hel tawfiq devon وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته